السلام عليكم. جبنا لكم هاد المرة قطيفة في العدس في شباب، motif موجات، فيها 5 couleurs. Voilà مع la première couleur في l'orange، حاجة قوة جاية في الالاستيكي. نخلوكم تشوفوا les couleurs. Voilà la deuxième couleur جاية في ال rose، حاجة في شباب. La troisième couleur في ال vert وال rose. هاي la quatrième couleur في ال bleu roi، bleu roi بال beige. La dernière couleur جاية في ال grenat بال beige. Voilà un simple modèle، وما تكون عندكم نظرة باش تيماجينيو القماش طالع. يليق les robes de soirée، les caftans، les hauts. Alors là les robes de soirée في la forme poisson يخرج لكم حاجة top. السلام عليكم.